Assalamualaikum. Gia kena giwa marana usung na request pantunaya putri Saida asinian di pelilalilang ngagudinian di pangurmatan ki bibinian ada salah kau ki Ahmad sawasalam. Naku muna alongan kia salam karakan muna kia pakang ginawa ita namya pakapianga rumba ladang ko lumini wanag sumakalin libutan mengarata ginawa apya mana gedena kena pia kilipatan kara kena ayam ini sembiga una palaya den kapi pia aginawa bebe baby ya kena mate ya rakan baby ya kena tia ya umata baby ya kena pia kate ya akan baby ya kena pekebebaya angko katawan akan baby ya kena madakala pia mana gedenta dua sababku panarig nagu bebayar ka nalangun tamanamnya gagal Oriano kya seberta iman tunamnya katerusa miunga supanagun tamana para reketa dua dikus sesembiin sa apian tawa apian taima kau mana sekabui penggeringan akel baby ya kena mate ya rakan baby ya kena tia ya umata baby ya kena pia kate ya akan baby ya kena pekebebaya angko kepentingan sumber lima akan kasekaden sungarangko adikku den kerang di kerau genatani baby ya kena mate ya rakan baby ya kena tia ya umata baby ya kena pia kate ya akan baby ya kena pekebebaya angko baby ya kena mate ya rakan baby ya kena tia ya umata baby ya kena pia